Club Junta, building better Africa. And from the unrest in Mozambique, we should focus now to the unrest in neighboring Malawi. The landlocked nation in southern Africa is facing a crippling fuel crisis. Now, desperate Malawians are hitting the streets to demand a solution to their miseries. But they have faced crackdown not just from the police, but dozens of unknown masked thugs who deterred the protesters with knives and axes. On Monday, several people gathered in Malawi's capital of Lilongwe to demonstrate against the government's handling of the fuel crisis. The protesters demanded the resignation of Malawi's energy minister, Ibrahim Matola. However, as soon as the protests began, they were charged by dozens of men disguised by masks and hoodies. And these masked men were armed with machetes, sticks, and iron bars. Some witnesses said that people were also chased with axes, and many demonstrators fled the scene. The group of masked men set camp on the field to prevent protesters from reassembling, and there have been no reported injuries during this chaos. Very unfortunate that our country took this direction. You see, for the past 5 years, we have been experiencing these demonstrations, but as you have been seen today, people have been chased with pangas, panga knives, have been chased with axes, to chase their fellow Malawians who want to demonstrate their rights. It's very unfortunate that the police choose not to protect people. Some of the demonstrators were able to reassemble to confront the masked men, only to be later dispersed by the police. Police fired tear gas on protesters who accused the officers of shielding the masked men. The identity of the masked men remains unknown. However, some local media reports say their links suspected to the ruling Malawi Congress Party. The party, led by the president Lazarus Chakwera, is facing public scrutiny and anger due to the food scarcity and rising prices. The Malawi government is facing flack over economic and political instability. Earlier this month, the government imposed fuel rationing as it continues to face fuel scarcity, and crowds have been queuing at petrol stations as a prolonged fuel shortage is disrupting businesses. Now, the situation has further been exacerbated due to the depleting foreign reserves. I depend on motorcycle taxi business, but I have been affected by the scarcity of petrol. I came here in the morning and proceeded to the GAM filling station, but there is no fuel there. I have come back here because we have hope that fuel will be delivered this evening, unless otherwise, and I can't leave for another filling station because I have run out of fuel. There is also a growing discontent due to political reasons. Protesters are demanding that Malawi's Electoral Commission suspend voter registration for the next year's presidential elections. They want the commission to give assurances that it would not use electronic voting technology. Opposition parties have expressed concern that an electronic system could rig the vote in the favor of the ruling Congress Party. Earlier this year, Malawi witnessed violence as opposition led a parade to make people aware of the importance of registering for the upcoming election. However, suspected armed supporters aligned with the governing Malawi Congress Party attacked their street parade. 25 were reportedly injured in the incident. Malawi will vote in presidential polls in September next year. The incumbent president, Lazarus Chakwera, has agreed to be the candidate of the governing Malawi Congress Party. However, Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM.
Ndikulupirira amalawi tonse tamva kuyankhula dzulo kwa a president. Ndi anthu ambiri akhala akufunsa kunena kuti kodi comrade Ntanyiwa mwamva speech ya president. Amalawi chikhala chodziwa. Amalawi chikhala chodziwa kuti mawu amene akuchoka mkamwa mwa Lazarus Chakwera ndi zimene ayankhula zija. I could have not waste my time ndikumamvesera zinthu zopanda phindu, palibe chimene Malawi wina aliyense apindule. Ife timayembekezera kuti choyambirira chimene atiuza Lazarus Chakwera ndikuyimisa udindo wa mkulu wa polisi, kuyimisa udindo wa mkulu wa army, kuyimisa udindo Akenezi Kale Ng'oma. Ndiye ndikumatiuza zonena kuti chifukwa cha maconcerns amene amalawi mukudandaula, ndamva Anabelo Ntalimanja akuyenera kuti atule pasi udindo. Koma zonse zimene zimakambidwa pamene paja mchiphimba m'maso zinali zonena kuti anakambirana. Meeting imene anali nayo ku State House ndi zimene anauza kuti mukayankhule izi. Endi ayankhula zimene zija chifukwa chonoti mabungwe ambiri angakhale mabungwe akunja ndiokhuzidwa ndi zimene akupanga a Lazarus Chakwera. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti munthu wa mtunthu amene mpaka lero anthu akumutchabe mbusa, koma zoyankhula maboza okhaokha. Mu speech imene ayankhula a president palibe cha nzeru ndi chimene chayankhulidwa, ndipo anangona kutaya nthawi yawo. Nthawi imene ija ndibwezi mwina atatenga baibulo nkumawerenga. President Lazarus Chakwera, ife ndife okayikira kuti zimene mwayankhula zija mungazichite chifukwa inu milomo yanu imadziwa boza. Ndipo anthu amene amapanga ananyamula zikwanje, anthu aja ndi anu omwe aku MCP amene mmatuma. Anthu aja ndi omwe aja anyamata akuchikangawa aja mufuna mutiphunzitse ife zimene mwakamba zulo zimene zija. Mchimozimozi mukanangokhala ku cabinet minister kwanuko ndikungokambirana zimene zolo kungoziyankhula m'nyumba mwanu. Olo amalawi osauza chifukwa palibe chimene Malawi wapindula. Panopa Malawi akuvutika kwambiri. Dziko lili ndi njala, mafuta akusowa mdziko. Momoti mubwerese ma solution munabweresa mbwerera president. Ndikufuna ndichenjeze a MP atimuzuze. A MP atimuzuze ndikufuna ndikuchenjezeni. MP amene ndi wakuchirimba akwauza anthu kunena kuti azipitisa zokavotera ziphaso kunyumba kwake, iye azapasa 5,000. Atimuzuze ngati mukufuna kuti taitana anyamata akundilanda abwere kumeneko munene. Mu dziko limene anthu akuzunzika, ino atimuzuze ndikumafunanso kumapanganso za chinyengo. Wakutumani mumuze kuti Ntanyiwa waitulukira kuti mutipwetekesa. Tikhoza kuwatsegulira agalu to ayambe kuwa. Kuchirimba konso kuli agalu kumeneko. Kuchirimba konso kuli adala kadula kumeneko. Tikhoza kuauza adala kadula
amuchilimba kuti abwere kumeneko atenge zonse zimene mwagula kalezo. Apolisi ngati mungathe chifukwa mdziko mwathu mulibe polisi. Polisi ili mdziko mwathu ndiyosaka Ntanyiwa, yosaka Boni Kalindo, yosaka Pito Mutharika, yosaka Mkito, yosaka Gangata. Polisi imene ili mdziko mwathu ndi imene yoyo. Anthu akuchita zonyasa koma palibe chimene chikuchitika. Akagula zimenezi akupita nazo kuti chiyambireni sitinayambe tamvapo zonoti zamavoti anthu akugula. Amalawi takhala tikukuwuzani kunena kuti anyamata MCP amaopedwa ndipo sangagwidwe, amaopedwa. Takhala nthawi zonse tikukuwuzani kuti anyamatawa amaopedwa ndipo Lazarus Chakwera ndi wamantha sangayerekeze. Muona mmodzi mwa anyamatawa Adzala Kadula anapita kumponera kukamuopseza munthu nkhani ya malo ake kukamuopseza. Tatiye tiyamva Adzala Kadula. Yeah, zone. You get what I'm saying? Yeah, ndikumvani bwananga. Chikuwamukoza mwaka ngeni ya hambiri. Mwame zero zigade. Kwa ifeyo rutuwa jwana jake. Jabo bilo kubo tende ya saka ni madoro. Zite, inuchonda zina, ifenjima gazina. Yeah, zone. Hey. Ndakumvisani bwananga. Chanjita mwe. Ndatokoza kwambiri. Dami. Ziko. Ndinachita mwayi nditapita kumponera, ndinachita mwayi ndinakumana ndi gulu la anthu kwafunsa kuti kodi boma limeneli mukuliona bwanji, zinthu zikuyenda kapena sizikuyenda. Tatiyeni timve kuti azimayi amene tinakumana nawo kumponera akuti chani. Ife ndife anthu akufuna kumponera kuno kudowa amene tili ndi madandaulo athu amene tikukumana nawo. Ifeyo ngati ife zika zakuno ku Malawi kuno kudowa ndife anthu odandaula pa zifukwa zimene tikukumana nazo. Ngakhale fereleza kuno kudowa amatuza zoti tidzagula otchipa mtengo, koma panopa sifereleza otchipa mtengo sitikugula. Zinthu zikutivuta, ivi nikukolola sitinakolole, njala ili pakati pathu, komanso zinthu zadula kwambiri. Ingakhale shuga ife ana athu anasiya kurani kumwati chifukwa chodula kwa zinthu. Ngakhale ngongole za nifi amatuza zoti adzatipatsa ngongole za nifi, koma ifeyo kwa ife ngati anthu apasi pawo sizinalifike, anthu akungolembana akhaokha kutsogolo, zinthu zimenezo zoti ifeyo sizinalifike. Kuteroko ifeyo tikudandaula kachifukwa chimene chichi. Kudowa kumponera kwalichodikwa kwa president kumeko odandaula wanthu odandaula ovurika zedi onthu okudowa ovurika zedi tiyo desika ali kumwati so tiwaso kunoti shuga omakhala kuti
kunoku ndi kuno kumponera kudowa ndikufuna tidandaule pazifukwa zimene tikuziona ngati kuno kudowa makamaka ngati kunkhani yakudula kwa zinthu ngatinso makafereleza ifeyo kunoku amatiwuza zone kuti tidzalandira fereleza komano ferelezayo sitinalandire komanso kukwera kwa zinthu nikumene kuti pangitsa even sugar tinasiya kalekale kumwa panopa tikungomwa juice zinthu zavuta zinthu zikutivuta osati masewera ndiponso chachiwiri anthu akabwera kuti adzalangitsa msonkhano kuno kudowa kumponera boma la dowa amatipanga mwachiopsezo umatiopseza umakhangana kuti bomalo iwo adaitenga m'manja mwawo ndiponso amakhangani kuti pamalo pamene tipangira msonkhanopo ni pawo ngani kuti iwo malo onsewo ni yawo amayiwazana kuti dziko lino la Malawi ni multi-party system. Asma ya kumponera akudandaula akuti to dziko lindira multi-party system a president ino MCP akuti dziko lindira multi-party system anthu akudowa watu ndengati munthu akudowa akudziwa kuti dzikoli tili multi-party system nanga wamulilongwe mtauni. This is Limpopo with Comrade Sanyo. Amalawi ndikusakasaka kuma ndiboleza ndikusakasaka pali nkhani imene inachitika yopsa kwambiri yomwe inachitika kuchiweta yomwe dziko likufunika kuti lidziwe ndiye tikusakasaka nkhani imene kuti kodi chinachitika choopsa muchiweta ndipo mala MCP ndi chani ndiye ndikuzifufuza ndikangoboleza ndikubwera Malawi ndikuuseni. Mujikhulupirire nshuga mutitha kapena naye Amalawi a president anapita kudowa atapita kudowa kunali kuwowozedwa ndipo anapita kusalima kunali kuwowozedwa ndipo anapita kunchisi kunali kuwowozedwa osati ngati zimene timaziona zulo zapita mthalika zija munthu kumayenda 7 koloko usiku chakwera angaende 7 koloko usiku chakwera angaende 7 o'clock usiku mpaka ndana kenda niyala nene gule wa mkulu amene akhala akumpasa ndalama atapita kudowa chifukwa chosatenga ndalama kupereka kwa gule wa mkulu wa Malawi anavuta kudowa ndipo kwaoza anthu achakwera angokhala osamva achakwera angokhala tinganene kuti ndi munthu wanje amene tingaelekeze pa ziko lapansi koma nkhani ndionena kuti Amalawi sitikuwafunanso achakwera whether he like or not achakwera Amalawi sakukufunani nsanje chitipa akukufunani ndi anthu amene mukhala nawo akukutetezaniwo ngani lona kuti sugar musitsa basi tuwapita mtalika muma
mumamva bwanji anthu akamanena choncho, anthu akamanena kuti zinthu zakwera ndi chakwera, mumamva bwanji? Dziko kuliononga, dziko labwinobwino lija, dziko kuliononga. Ndi Amalawi a president atapita kumeneku amangoozedwa. Sitikuziwa agamba makampeni kumayenda kuti kodi kumaloko kuzikhala anthu kapena magalimoto. Pali kalata yomwe yalembedwa Amalawi, yalembedwa mwachinsinsi ku chipani cha MCP yofuna kuwathamangisa a Richard Chimwendo Banda, koma iwo wainakewo sakudziwa kanthu. Tapanga kafukufuku kunena kuti Achimwendo ndi amene akulamulira dziko la Malawi, komanso akupotoza Achakwera. Komano it's too late. Izi ndi zimene akuyankhula akuluakulu akuchipani cha MCP. It's too late kukonza mavuto amene alipowa chifukwa chonoti a Richard Chimwendo amuononga kale president. Dzina la chipani laipa, palibe chingachitike china chilichonse. Ndipo Amalawi ali ndi mkwiyo sakufunanso kumamva za Chakwera, ndipo azikuluakulu aku MCP avomereza kunena kuti Lazarus Chakwera sakuwina 2025. Nchifukwa chake akuyesesa kumapanga njira zofuna kubera chisankho. Zonse zikuchitika kuti mwina abwerere pa president, koma nkhani ndionena kuti Amalawi ochuluka sakumfuna Chakwera. Mutikhulupirire Sugar mutitsa kapena ayi. Fuso labwino zedi. Zinthu zakwera ndi Chakwera. www.plancdtower.com. Amalawi chikhawo chino chakumamawa pamene ndikuchoka pa programu ya Nkhanga Zaona, ndifuna ndingothamanga mmangu ndithamangire ku road traffic ku Blantyre kumeneku malingana ndi malamulo, malingana ndi mmene zimayenereka kukhalira, osati malamulo omakapanga mkati mwa nyumba yayi. A commissioner Ngusalu akuzuza a polisi maalawansi amayenera kukhala ofanana, koma iwo akungodya okha osawapasa anzawo. Malingana ndi mtolankhani wathu wali Mpopo, tinalandira dandaulo ndipo tinathamangira ku Blantyre kuti tikamve, ndipo Agunsalu ndi munthu wosamva chifukwa iwowa anali kuzomba ndipo anachosedwa kuzomba ndi kubwera ku Blantyre. Oti anthu akuzomba amanena kuti ziko mwa Ambuye munatichosera chirombo. Lero apolisi ku Blantyre akudandaula kunena kuti angakhale ndrama zimene amatolera ma revenue panopa zinalowa pansi chifukwa cha khalidwe ameneyi. Ngati dziko la Malawi likulephera kutukuka ndi misonkho yonoti izithandiza Amalawi, ndi chifukwa cha mkulu ameneyi. China chilichonse akungochiphangira. Akapasidwa transfer, anapasidwa transfer kuti azipita ku Mzuzu, ana mizazi zawo kunena kuti iwo akupanga za maphunziro ali ku skulu. Chikhalire nicho osakufuna kupita ku Mzuzuko, ndi chimene amafuna akakhala pamalo asamagwire ntchito ndi anthu akalekale, amafuna azigwira ndi anthu anyuwani, cholinga asamatulukire mafilimu awo.
nawo nde akomishona angusalu khalidwe lanu loyipa mulisiye apolisi ku Blantyre akukudandaulani ifetu timangotumiziridwa mautenga kuti kuno zili mwakuti ulusani mwina munthu uyi asintha koma zikusonzodi kusintha palibe ndipo mukumagwirisa ntchito anthu mwankhanza ndipo apolisi mkulu ameneyi mungompasa dzina la Sopano cholinga mukamuona muziziwa zonoti akubwera olo anthu pamalopo azidziwanso kunena kuti uyu akubwerapoyo amene yofunika timpase zina. Mkulu ameneyi apolisi aku Blantyre mukangomuona kakusika mgalimoto kumangonoti MCP yabwera zina la mkulu ameneyi la Sopano likhale MCP nickname yake anthu onse oyipa mitima maina awo akhala MCP. Mulibanja anokondwa nankoma mulibanja akondwa linankoma mulibanji ali aisa akondwa linankoma ndi a George Malemla. Tinali muchisitu kupanga kafukufuku kuti itane nani dzina la munthu uyi tibwere nayo imeneyi tisungire mkute. This is Comedy Daniel on Limpopo FM. No. When he suffers a disease? No. When he eats a soup made out of a poisonous mushroom? No. A man dies when he's forgotten. Kodi mukuziwa kunena kuti kumaliro a John Tembo ena anabako ndrama zonse ndikubwera nazo pa Limpopo FM chigawo china ndikateloso ndapira Club Junta, building better Africa.